soni mate. Tapapuas penot na mga ulo. Bu las ni rohatta di bagas setikdot tabba paniarata dibilang-bilang ni si raja uputta si raja Oloan lasong ni didong arsa udar nami pajaitan dang terdodohita dang la terlimitita dengan bahasa di debata hobar di akka ari nam tadalani sahatu pertekianon dinang sikop iana kota majalo pasu-pasu karong asare peondo parometta marhite na posona siap bagas joron itu hattai atau di pesada tu hatta manang akaulota dilihat dami na sumurungi asa totok kita di bagasan las di roha lao mangulahon akaula kompar turki peradatan dan rapatupa di bagasan pertikiani atau ngari di kami di sok amang permusik nami hami namar hamarang di pino parepunami si raja ulos salut na dengan samudar penjahitan suang songoni boru do akan boru nami amang boru nami lain nami do iboto nami alani asa syajur muda jadi do indah syajur muda toba di haliangi tahu toba beda mengkodang mula-mula nas pada mudok kodang soba ala ido si palas roha Gabi mak. Maula tema amang parmusik nami ngade beda mengambil godang mula-mula no godang sombai sama ngadia tapi dia kapanggabi parhorasan dia kena ului nani lian di debata di perdalan ni ngudu nami asa tanah hoto si poholo do na hatu benita lihat di sok kami jongjong sinabela do pino parepunami si raja losa do kami masih pertoloan jala tuhan ta mangalena kapasu-pasuna asa totok kami na mangaliat beda mam godang liat nauli berjuluk memang permusik nami ngadapi kau bagi dia gabeli horasi beda bang mandi sommahita godang sapu marmeme ala tabalas ni rohata ya kapaniarata om manedok nar totor paniaran di julu mahamu anop boleh kami akamang boruda do tak dah pajulu isommahita marmeme ala tabalas ni rohata bilang-bilang di marga sinabela si raja loan doa samudar panjaitan
Alani kamang parmusik nami. Asa boras saburan dunia da binatu pingka pasu asa horas saluhun na hitaganupan las debata nama masu hobar dia kolota di baga seperti kenon bedam ngama godang sapur maramebe kerjolo dong halahi kerjolo saku majo tu jasmi bari biak petanggalan he pengtang persoalan unang-alan ni berbeda ima tanggalan he pengtang persoalan ni jadi lasong nima tu hama kamang boru nami ibu to nami lain nami bere ibe bere upasatan pertikian tu hamu si madoni boru dos mata hita teh hita nazar jadi mola tema di Tuhan mola tema di persaurata di petikian naleheton dinas ni rohatan nama jalupar pasu-pasu pada dunga saripion para man nami dohon natulang nami sia joroni tu hatta marhite na posona las ditahi rohatta dia risa darion mangkar naguk kita tu ulata kerajaan nami dinas ni rohan nami ami akageleng muna do simatoni buru saluhutna neng Roma hami marsoba makalason di ulata di bangsa partikian na leheton amang pada nami neng borat mahami marsoba tung songoni las oma soba las oma paturun nami las ni rohanami diulau tadi tugas tikion soni ma sibatuan nami gawe aka bain pada nami patur dijolo itu
songonima soba nami maradopok kamuna tungpe holat tangan marsoba hami ro maradopok kamuna asa dabuk matong songon hatani siluban nama dua madokon asa samosir panggururam ma hutani raja baho rura silidung hutani raja banggawian horas mahamuna salu nahula nami nama jalo soba nami tugadana madihame kageleng muna na mga liyan. Matutu malate matutu di Tuhan malate menang dihital umubi dihamu akka mangboro nami na boro nami ilay nami iboto nami bere nami sahat tu ipi beramin tung patardo akka bali pasu-pasu marhite tangyang nami di oleh debatana sa pangiduan nami di haddo akka dihamu akka gabe na niula sirurnya kapapana tu horas na kajolma alai sikak ni akka laya mangboro na bahasa da otak kamu kay boto nami dohonon nami do songkatani nama tua asa tong madi Iyoloi de batana sapangi doata asa sigat dua men na urat di singgolom na sara nagawi dua na sapul dua nagawi sapulonom songoni ba las de batama sahat mangalepas wasuna mahamu di golong-golong atong honon nami ma asa de kena sinalia do di dum sa tonga tao oras mahamu kana boru nami boto nami lain nami bere nami na mangalian tung hipas na mahami hula-hula muna salu na majalo Matutu. Bidok petiara jak mamiat tu jalan minum siap tinggal pasu. Suria kahata pasu-pasu di oleh bata mana asa pangidwata. Angkia asa tu bola la tu basikoro di duluk ni bunga-bunga. Marhita kalau natapatu pa di bagasan opason na tulang muna di namango di majalo pasu-pasu berdonga sari pion. Siap bagas joron itu hatta marhite na posonai. Tubuan anak mana sida tubuh poru jala dongan na yang mentong saha tu sahur batu. Matutu. Atong akalai na basa. Masyat tu sa kita atau nabi boto lubalang ay sugari ulaw sarma tua. Dero sabi-sabian nami maham buhanong saha nay. Gabe tulang sama sabi-sabi ni Raja. Uduti Raja. Atau kolosong lima. Dos marohata asa tapuh nak kanauli. Asa tinahe tioma binay na tupanuhatan hutang kian di boras. Pedamang maparmusik nami siu tio las tudu dok hasahatan las tudu halima hitama dok hata horas. Jadi lasong lima tuhamu raja di hula-hula nami dan ya bangang marga si majutak. Radi mahamu karaja nami asaha hutau-hutau muhami dihamu akaboru nami bere nami saurdo tita hamu manno lau manomunomo karaja ni hula-hula ta si majutak. Dihita si majutak narose tajung bale dihita paparan istolu sadaina boru bere ibe bere marna tapak mahita dipoguni alaman raja pamurota idok rohat suang songoni dihita video paryo puta si raja berber sita suang songoni haha doli nami hula-hulata syahan anggi doli nami buta gaul boru bere olo syahan do buta gaul songoni nang ibe bere Jaitan. Asa bersiap-siap pam. Dihamu boru nami. Kami partikiano tuamuna. Boru na pela. Asa tomu hamu Rajai. Hula-hula na maramarangi. Huta Barat. Damang godang panamunumun nai.
nami. Di sangat muna tuhami hula ulama. Alai mar pangido kami mangido tikki maju hami tuha muna raja ni buru nami. Di partikianon asa hugoroh kami jo par buefir tu pamoron nami na di hutaon. Gabi gabi. Suang songoni saluhut hula nami. Le kamu jo tikki hami satoki nate asa hugoroh kami jo par buefir tuaka buru nami na dapok nami di hutaon. Poki bal-bal pasalongan. Bili maton di tanah martodong. Luju madalannya kapan amautan. Akar raja nami. Hubuto hami do takas. Dihamuna nong rohamu tupu guni alaman nami. Alaya hatanya kana matu ya karaja nami. Tipuro dulu pusuk buhit. Tungbaga doi panatapa tutau-tuba. Hubuto hami do akahami pakamra pargal langumuna marga nabila. Otik susadia roro hami manoba-nobahamu. Asa baringgah kamu ma parjong-jong mu karaja nami. Sangunima sidonon nami tu hamuna hula-hula nami saluhna. Karaja ni hula-hula saluhna. Dido akan nama tua dan sudah pulung nang akos nang sosako jadi belia. Dan sudah uhumnya karaja ni hula-hula nami. Nang sipatupannya kapergalenga mombarga na bela na sosadia. Matutu. Asarohami manopa-nopahamu. Radimahamu. Amang na malo nami. Alala Roma mang baruta manopo hita. Tatur mabarisa ta sampay dalam baruta na kinete. Sumbaridin sudena hula-hula namin na niabangan. Saluhu nama tulang nami. Dopo na tulang nami. Saluhu nama doroppongan niya kahula-hula nami. Nungara dedison. Baik damang godang sobay. Asa rohami marsopa. Tura jani hula-hula nami.
sangak muna dihami syalhuna hula muna dina rohamu manubahami maselas dorohamu nami maradupuk kamuna songon hatani si tua-tua Pak ni gajah tu Pak ni hora tohor hamu peparan ni raja anak ni namora amalo marroha naburju marroha jala malo pasangapon nakahula-hulana dina rohamu manobo-nobohami nakiningan songoni malas ni rohanami songon hadin nya tua-tua ni hutur daka-daka akadedik ibeng-ibeng dina manotor kami disobahamu hula-hulamu sobahamu hami hula-hulamuna marbunga-bunga do tangan nami dohok hebeng Hebat itu. songon hatani si tua amang baru Gabe. lo dolo ni Arya Pohoma parmiaman nileang-leang horas mahami hula-hulamuna nama jalo Ipas kana nahamu nama kalian hebat. Sidoboti sasa ni solu. Inama? Inama. Nunga sahat di pasatamu. Sobalas nyuruhanami tuhamuna sesa mahamu tu panggabean tu parhorasan. Wahamu siamang bro. Akatulang na lagu. Huboto hame dua ka anak ni raja si Botoroha hatamuna. Nuaing nalamar meme bolu nami. Do hela nami di partikianon. Baik kamu magodang naho parsusi. Masih nak tipuhan. Bago ni Bori bay. Ajo sila ko tipuhan ni. Kajolo, kajolo. Iya.
lo. Nang manotor mahami boru di son. Baik kamu mah kodang na. Lupa peak karena lupa. Alas itu kamu. Oh. Oh, dok boru beri. Yang diingat Sadamai. bukan diingat. Oh, lalu surat. Dos rohata sadamai. Boru beri di beri. Beri kita ditiki. Oh, lo. Godang. Oh, godang Nadia. Aha. Rena. Oh, Rena, Maito. Rena. Oke. Ah, sama Rena Jote. Iya. Jangan kita. Endeavor. Rena. Goyang. Vino. Alex.
soni mate. Tapapuas penol di nama ulo siete.